Ya. Ye dzodzom le seme. Seme. Eh, Ami le dzodzom. Mi mi yina ɖe Kutɔnu. Ta míele mɔ dzi. Eh, amegã ya eʋua kuma. Chauffeur. Eh, chauffeur nye ya. Eli. Eli ya. Eli e eh, edona ʋegbe. Eh, edo ʋegbe. Me nenema oa? Edo ʋegbe. Ya edona ʋegbe ta Benin eʋeawo wònye. Ya ta míele mɔ dzi. Eh, nu sia nu ya dzɔ kɔa, míana mianya. Ta eh, efo Eli, du ya me tɔ enye loo alo? Benin, Benin tɔ enye. Ya Benin tɔ enye gake Benin du du Benin seme, seme. Aha, ta Benin seme ye efo Eli míaƒe chauffeur abe le yi ke Frenchawo gblɔnɛ enea. Ye nye míaƒe chauffeur tso Benin ɖe yina ɖe Togo ava do go ɖe Aƒlawu. Ta míele mɔ dzi emegbe ase mía ŋkɔ. Akpe.